inaugurada la temporada 2026 de los Gas y Gastronomía. Ya llegué al punto de encuentro.
subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas
No huella de paso. Va, engánxala tu, no. Posa-la tu, va. Posa-la tu, va. Però que estigui ben dreta, eh? No, desenganxa això. Que no puedo con la uña. Ay, no pasa, ¿se lo va a quitar? No. Espera, Carlos. No, si yo estoy grabando. Ah, pero dejárselo ahí pegado. Ah, vale. Ahora ahí. Listo. Y ahora te acercas y un primer plano, por favor. Anda. La parejita, Tiene categoría este, Gracias a los miembros de los Gas y Gastronomía que habéis asistido a la salida oficial del mes de abril. Los Gas y Gastronomía inauguraron la temporada del 2026 el domingo 5 de abril. Como siempre quedan en el punto de encuentro habitual y a este punto fueron los siguientes miembros: Juan Carlos Encarna, Mayani del Valle, Albert y Mireia y Antonio, Edu y María José, José y Cristina, Manel, Juan, Marcos, Domínguez, Pérez, José María y Olga Ferrer, Pachi, Carlos y Monse José, Ray, Farré y Jordi. Como a la salida se apuntaron 42 miembros, se generó un segundo punto de encuentro en el área de servicio Monseni. Allí recogimos a Tony, Miguel y Juani, Manolo y Pepi, José y Cristina, Tony y Raquel, Miguel y Rosa, Xavi y Montserrat, Lino y Mariano y Mari. Esta vez rodaron por la comarca de la Selva y primero se dirigieron a la peonza gigante de Sant Hilari Sacalm, donde realizó la primera foto grupal y unas risas. Después se dirigieron al sitio del almuerzo. Esta vez, antes del evento, fueron en avanzadilla 2 administradores y un yerno de estos y eligieron el Restaurant Els Cortals. De allí, Roser y su equipo nos trataron sensacional y todos los miembros quedaron encantados por el trato recibido. Después del almuerzo, el retorno siempre es a libre albedrío y por el grupo del WhatsApp fuimos comunicando cada uno la llegada a casa. Desde los administradores del Club Motero Gas y Gastronomía, agradecer nuevamente a los miembros que participaron en esta salida y a los que no pudieron asistir por un motivo u otro. Nos vemos en la próxima.